Æ, Eldur, til hamingju með sigurinn, hvað skilaði sigurinn í kvöld? Herri, takk fyrir. Þetta var góð sigur, góð vörn, skilaði sigurinn. Já, þetta eitthvað annað en í sunnudagsleiknum. Hvernig lögðu upp með að fara öðru sinni í þennan leik, eitthvað svoleiðis að? Ég veit ekki, við erum aðeins búin að ræða við leikmenn núna eftir sunnudagsleikinn. Við vorum kannski bara eitthvað yfir spenntar og leikmenn ekki alveg í toppstandi á sunnudaginn einhvern veit vegna. Og það var bara, ég veit ekki, þetta var bara Njarvík stelpuna voru að spila vel og við vorum ekki að spila okkar vörn og þá fór sem fór. Já, það var eitthvað aðeins öðruvísi núna í leiknum í dag. Það er þó að Njarvík stelpuna voru haldið góður í öðrun leikluta, fór þáttið stendarinn í hálfleikinn, rædduð eitthvað í búningsklefanum, hvernig ætla nálgast þetta hálfleik? Nei, við vorum alveg nokkuð rólegar. Við vorum að missa Ævori eins og svo oft áður í Villu vandræði. Hún spilar ekki nema 70 mínútur í dag og þannig að ég myndi segja að þetta væri svolítið stór sigur fyrir liðið að klára Njarvíkurliðið sem á mikilli uppsiglingu að klára þær þegar við erum með Ævori í Villu vandræðum og hann skilar 16 stigum en það kemur svolítið hann undir lokin. Þannig að, já. Herri, þið einn leik fyrir jólafríði, það er í Hólminum, Hólminum góða. Gaman að fara aðeins inn um jólum? Já, það fínt að fá leik á laugardeginn í Hólminum og það gerir sig bara ferð og nefnst ekki foreldra og vinni og ekki gegn. Þannig að við erum bara spenntar að fara vestur. Ekki verið að fá eitt sigur í jólagjöf? Það væri mjög skemmtilegt en að fara inn í jólum með sigur. Takk fyrir það.